Stop scrolling kalau lo mau website penyedia sound effect gratis. Pertama, myinstant.com. Buat lo yang butuhin sound meme, di website ini lengkap banget. Kedua, Zapslate. Di website ini juga banyak banget sound effect yang bisa kamu gunakan sesuai kategori yang kamu mau. Dan di sini juga ada sound effect pack yang tentunya ini gratis. Yang ketiga ada Pixabay. Di website ini juga nyediain banyak sound effect yang lumayan lengkap. Follow buat tips ngedit selanjutnya. Bye bye.